Leiðtogar Norðurlanda boða aukna samstöðu á alþjóðavettvangi í loftslagsmálum eftir sumarfund hér á landi. Kanslari Þýskalands vill leggja ríkjunum lið á norðurslóðum. Stór skriða féll í Reynisfjöru í nótt og viðbúið er að fleiri skriður falli. Karlmaður höfuðkúpu brotnaði í grjóthruni í fjörunni í gær. Lögregla hefur lokað hluta fjörunnar. Forsætisráðherra Ítalíu Giuseppe Conte sagði af sér í dag. Hann sakar Matteo Salvini, formann bandalagsins, að setja hag sinn og flokks síns ofar þjóðarhagsmunum með því að slíta stjórnarsamstarfi. Ásgeir Jónsson, nýr seðlabankastjóri, tók við að forvera sínum á Guðmundssyni í dag. Már hafði gegnt stöðunni í 10 ár. Seyðfirðingar kljást enn við svartolíuleka úr breska tankskipinu El Grillo sem sökkt var í síðari heimstyrjöld og vilja fá aðstoð frá Bretum. Olían drepur fugla, ekki síst æðarunga. Gott kvöld. Norðurlöndin eiga að verða sjálfbærasta svæði heims árið 2030 samkvæmt yfirlýsingu sem forsætisráðherrar ríkjanna undirrituðu í dag. Kanslari Þýskalands vill leggjast á árina með Norðurlöndunum í málefnum norðurslóða. Þau hittust snemma, forsætisráðherrar Norðurlandana, auk fulltrúa frá Álandseyjum, Færeyjum og Grænlandi. Fundarstaðurinn var í Hörpu, en hann sátu auk ráðamannanna fulltrúar samtaka norrænna forstjóra sjálfbæra framtíð. Og nú ætlaðu öll að vinna saman. Þegar við fjallumst á það að sameiginlega sýn til 2030, þar sem við setjum stefnun á Norðurlöndin verið sjálfbærasta svæði í heimi árið 2030, og það þýður auðvitað í raun og veru þörf á mjög markvissum aðgerðum. Í sameiginlegri yfirlýsingu forsætisráðherranna og forstjóranna heita undirrituð samstarfi til að sporna gegn loftslagsbreytingum af mannavöldum. Breytt neysluhegðun og framleiðsla er meðal þess sem litið verður til, auk þess sem allar aðgerðir eiga að miða að því að tryggja jöfnuð í samfélögunum. En þá verða allir að taka þátt. Nú kan vi se her, vi står en flok politikere her, men vi mangler virksomhederne, vi mangler folk, vi mangler andre forskellige ting for at få fuldendt cirklen. En halv cirkel kan ikke trille, en fuld cirkel kan trille, og det er det samme med de forskellige mål. Den kan først trille, når vi alle sammen er samlet og enige om den vej, vi skal køre. Sammála það í hvað átti að fara, það var mikið talað þessa auknu samvinnu og samstöðu Birta. Já, það var rétt. Það var svona rauður þráður í máli þeirra allra í dag. Þau ætla að þétta raðirnar sín á milli í samstarfi sem hefur nú verið bæði býsna gott og mikið í gegnum árun og áratugina. En þau segja líka að þau vilja gjarnan vera sýnilegri út á við, þar að segja þegar heimurinn er annars vegar. Þau vilja þessi markmið sem þau settu sér í dag verði öðrum og öllum heiminum í rauninni til eftirbreytni. Dagskránu lauk nú ekki í Hörpu, heldur var nóg annað á dagskránu í dag. Næst lá leið forsætisráðherranna út í Viði og þar fenguði ágætisliðsauka, Angela Merkel kanslari Þýskalands, snæddi með þeim öllum hádegisverði í Viðiastofu og að þeim fundi loknum héldu þau sameiginlegan blaðamannafund. Thank you very much. Earlier today, Catherine said that this was like feeling like meeting in the family. In the political life, of course, different political parties and groupings, but in fact there is a lot of common between the Nordic countries and I'm very happy that we have enlarged the family today. Og svo virðist sem þetta hafi verið býsna vel lukkað fjölskylduboð. Allavega sagðist Angela Merkel, kanslari Þýskalands, vilja leggjast á árar með Norðurlöndunum þegar norðurslóðir væru annars vegar. Hún boðaði aukna áherslu þýska stjórnvalda á svæðinu, samanber eftirfarandi svar Merkel við spurningu RÚV afstöðu Þýskalands til málefna norðurslóða. Und wir müssen schauen, dass wir im Geist des Multilateralismus diese Region sorgsam und pfleglich behandeln, nicht zerstören. Sie ist für die Gesamtheit der Menschheit von allergrößter Wichtigkeit und sie kann nicht der Gegenstand von sozusagen Raubbau und natürlicher Zerstörung sein. Und da wird Deutschland mit seinem Einfluss geltend machen. Und ich glaube, wir befinden uns da mit den nordischen Ländern auch in einem hohen Maß an Übereinstimmung. Aber ich gebe gerne zu, dass wir uns vielleicht in den letzten Jahren nicht ausreichend für diese strategische Frage interessiert haben und das wird sicherlich zunehmen. Það eru þetta blikur á lofti í alþjóðamálum. Það er eins og ég segi þessi aukni áhugi allstaðar eða hvaðan úr heiminum á norðurslóðum. Þannig að sjálfsögðu kallar þá að við höldum okkar sjónarmiðum enn skýrar á loftin aðeins. Þannig komum við aftur að þessari samstöðu. Hvernig ætlaðu að sýna það í verki? Það góð spurning að þetta lögður líka mikla áhersla á að efndir væru mikilvægari heldur en orð í þessu samhengi. Nú væri komin tími til að láta verkið tala.
Í viðtali við okkur sem við tókum við Stefán Löfven, forsætisráðherra Svíþjóðar, þá spurðum við hann að þessari spurningu, já, hvernig ætlið að sýna þetta í verki og hann sagði að meðan annars mætti sjá þessa samstöðu og hérna verkin tala á loftslagsráðstefnu Sameinuðu þjóðana sem á næstunni. Það ætlið Norðurlönd að tala einum rómi og hátt og skýrt. Og við spurðum hvernig sá boðskapur eigi að vera. Vi måste höja ambitionerna, tydliga målsättningar. Alla länder måste ha en tydlig målsättning. Vi ska klara målet om att maximalt 1,5 grad högre uppvärmning av jorden. Och det kräver att vi måste vara klimatneutrala. Inte släppa ut efter ett visst årtal. Vi har lite olika nu inom de nordiska länderna. Men många länder har inget sånt mål. Om man väl satt ett sånt mål måste man också sätta mål. Hur ska då det utsläppen minska i transportsektorn, i energisektorn, i industrin? Och sen är det konkreta åtgärder för att så ska ske. Det är det där arbetet, det strukturerade arbetet som är framtiden. Nu vet man att inom EU så är det inte alla länder som tycker på samma väg som Norden. Spelar det en stor roll att Tyskland och Angela Merkel har varit med här på mötet i Island? Ja, det är klart. Tyskland är en viktig del i det. Men det är lika fullt så måste hela EU engagera sig. Och det är inte minst det här som vi behöver höja ambitionerna. Sen är det så att några länder har längre väg att gå, har en större utmaning och då får vi se till att hjälpas åt så att alla kan uppnå det vi måste uppnå. Det är för att vi måste visa våra barn och barnbarn att vi förstod vad som var på väg att hända och vi gjorde rätt. Birtan, det är inte bara þegar loftslagsváin är annars vegar það sem að Norðurlöndin ætla að láta til sín taka. Nei, jafnréttismál komur líka mjög mikið við sögu í dag. Forsætisráðherra Danmerkur, Mette Frederiksen, hún sagði í viðtali við okkur að það skipti máli að núna í fyrsta sinn í sögunni væru fleiri en færri konur forsætisráðherrar á Norðurlöndunum. Nej, det är det viktigt. Och nu är Tysklands kansler här oveni, så vi är fyra kvinnliga ledare. Jag spurgte lige någon kan vide hur många kvinnliga ledare vi egentligen har på världsplan. Jag tror inte det är någon som kan numret, men vi är ju inte rätt många. Och det fortæller meget om Norden också att det är här vi är. Och att vores befolkninger ikke jag tror knappt man tänker över det längre i Norden. Men du vill ju aldrig eller närmast aldrig se en sammanhang med så många länder. Representerat ett annat ställe i världen där det är så många kvinnliga ledare så det är självklart gör det en kämpe forskel. Och det är en del av det som jag talade i ska göra något, I ska inte bara säga något. Ja, det är det där och men alltså det är ju också ett bild på att Norden är annorlunda. Alltså Norden är en annan region än det vi ser i resten av världen och det ska vi bruka till något. Alltså för man kan säga hver for sig är vi inte särskilt stora, varken befolkningsmässigt eller ekonomiskt, men när man lägger oss samman hele Norden, så er vi pludselig store, både i økonomisk forstand, men jo altså også kulturelt. Sátt í sjónmáli í deilu kaupenda tveggja íbúða við Árskóga og forsvarsmannafélags eldri borgara í Reykjavík. Málin verða tekin fyrir í héraðsdómi í fyrramálið. Kaupendur íbúða sem félag eldri borgara í Reykjavík reisti í Árskógum fengu í lok júlí bréf þess efnis að þeir þyrftu að samþykkja alltaf 10% hækkun á kaupverði eða falla frá kaupunum. Ýmsar skýringar á hækkuninni voru nefndar en í raun er það svo að byggingarnefnd félagsins van áætlaði stórlega vaxtakostnað af 4 milljarða króna láni og þá gleymdist að gera ráð fyrir byggingavísitölu. Eftir hörð viðbrögð og mikla gagnrýni bauð félag eldri borgara sáttatillögu sem félagið kallaði afslátt af kaupverði þar sem hver kaupandi greiddi tæplega 40% lægri viðbótagreiðslu en áður hafði verið krafist. Félagið hefur nú rætt við flest alla af kaupendunum 68 og hefur meiri hluti þeirra samþykkt þessa viðbótagreiðslu en eru þó nokkrir að hugsa málið. Tveir kaupendur höfnuðu sáttatilboðinu og kröfðust fyrir dómið að fá lykla afhenda. Málin verða tekið fyrir í fyrramálið eftir að verjendum hafi verið veittur viku frestur. Félagið tilkynnti svo í gær að það hygðist nýta kaupréttarákvæði í lóðaleigusamningi og leysa til sín íbúðir þessa tveggja kaupenda. Varaformaður félagsins sagði í fréttum RÚV í gær að búið var að leita allra leiða til að ná sáttum í málinu. Fram hefur komið að náist ekki sátt verði félagið gjaldþrota og ekki sé vilji til að fórna félaginu fyrir þessa tvo kaupendur. Á þessum forsendum vonaðist félagið til þess að málum kaupendana tveggja yrði vísað frá í fyrramálið því þá hafði kaupréttar ákvæði verið virkjað og íbúðunar komnar í eigu félagsins. Lögmenn kaupendana tveggja segi í samtali við fréttastofu að dagurinn í dag hafi farið í að kanna hvort grundvöllur væri fyrir sátt. Þau voru bæði fremur svartsýn fram eftir degi en nú rétt fyrir fréttir var komin meiri sáttatónn í viðræðurnar og samkvæmt upplýsingum fréttastofu er vonast til að samningar náist í kvöld.
Giuseppe Conte, forsætisráðherra Ítalíu, tilkynnti í dag afsögn sína. Búist er við að þingkosningar verði á Ítalíu í október. Talsverð óvissa hefur ríkt í ítölskum stjórnmálum síðan Matteo Salvini, innanríkisráðherra Ítalíu og formaður bandalagsins, tilkynnti í byrjun mánaðar að flokkur hans ætlaði að slíta stjórnarsamstarfi við fimm stjórnarhreyfinguna. Giuseppe Conte, forsætisráðherra Ítalíu, ávarpaði efri deild ítalska þingsins í dag, áður en hann gekk á fund Sergio Mattarella, forseta Ítalíu, og baðst lausnar. La decisione della Lega che ha presentato la mozione di sfiducia ne ha chiesto l'immediata calendarizzazione. Oltre che le dichiarazioni, i comportamenti chiari e univoci posti in essere in questi ultimi giorni, in queste ultime settimane, mi impongono di interrompere qui questa esperienza di governo. Conte sakaði Salvini að hafa sýnt ábyrgðarleysi með því að leysa ríkisstjórnina upp og skapa enn eina stjórnmálakreppuna í landinu. Sagði hann Salvini setja sinn eigin hag og flokksins og varð þjóðarhagsmunum. Bandalagið og fimmstjórnarhreyfingin hafa setið í ríkisstjórn á Ítalíu síðan í júní í fyrra. Óhætt er að segja hrykt hafi í stjórnarsamstarfinu, en fjármögnun járbrautarlínu milli Frakklands og Ítalíu var svo þrætuepli sem felldi stjórnina endanlega. Salvini vonast til þess að efnt verði til kosninga sem fyrst, því flokkurinn hans nýtur mikilla vinsalda í skoðanakönnunum. Búist við að þingkosningar verði á Ítalíu í október. Penso che in democrazia la via maestra sia sempre e comunque quella di chiedere il parere ai nostri datori di lavoro. Che sono i cittadini italiani. Siamo gli unici presunti fascisti che vogliono il voto. Siamo gli unici dittatori che vogliono il voto. Stór skriða féll í Reynisfjöru í nótt og lögregla hefur lokað hluta fjörunar. Samkvæmt upplýsingum frá veðurstofunni er viðbúið að fleiri skriður geti fallið á næstu dögum. Fyrstu athuganir benda til þess að skriðan sé svipuð að stærð og skriða sem það féll þarna árið 2005. Skriðan í nótt féll úr Móbergsstapa sem er orðin veðraður og bergið því óstöðugt. Karlmaður höfuðkúpu brotnaði í grjótrun í fjörunni í gær og barn slasaðist minna. Skriðan í nótt féll úr tugametra hæð og gekk út í sjó. Kristín Sigurðardóttir, fréttamaður, er í Reynisfjöru. Kristín, hver er staðan þarna núna? Já, hér hefur verið ferðamannastraumur í allan dag. Frá því að við komum klukkan fjögur hefur hún ekki séð neitt hrynja meira úr fjallinu. Það er verið svona allt með kyrrum kjörum. Það er náttúrulega borði hérna frá lögreglunni. Ég veit ekki hvað þið sjáuð alveg. Hér er náttúrulega rigningarsuddi og leiðindaveður. En samt er ennþá ferðamenn hérna. En hann Sigurður lögreglumaður hefur nú staðið vaktina hérna í dag. Þú áttir að mæta hérna klukkan 9 í morgun en þú komst eitthvað fyrir eða hvað? Já, einhver hluta vegna, þá rökk ég upp rétt fyrir 7 og hérna fekk þá tilfinningu að ég þyrfti að kíkja hérna niður í fjöru og hérna dreif mig hérna réttir og ég var hérna svona rétt fyrir 7:30 og hérna þá blasti þetta við mér þessi skriða og kolmórauður sjórinn og svona ský yfir skriðinu þannig að ég áætla þá að hún hafi runnið einhvern tímann svona já, upp úr 7. Og var svo áfram eitthvað svona grjóta falla hérna úr fjallin eftir þú komst? Já, ég alveg stöðugt með en ég var hérna og svona var að láta vita af þessu og hérna. Þannig að við svo settum við borðan hérna aftur fyrir sem við settum upp í gær því það nákvæmlega á sama stað þessi skriðan er núna. Að þar var hópur fólks í gær og var fyrir grjóthruni og slasaði þess maður nokkuð alvarlega. Þannig að það hefði ekki þurft að spyrja leikslokum ef að þetta fólk hefði staðið þegar þetta hrundi. Hér hefur verið stór hópur af ferðamönnum í allan dag. Hafa þeir alveg virt þessa lokun? Já, ég vil nú bara hrósa ferðamönnunum okkar í dag. Það hérna, er nánast allir sem hafa virt þetta og hérna, bara ánægði með þá. Heldur þeir gerir sér einhverja grein fyrir því hvað þetta er svona, þetta heldur að vara saman staður? Nei, alls ekki og allir að spyrja af hverju þessi borða sé hérna og af hverju þetta umstanga er. Og það er ekki fyrir mér benduð hérna á það, þau sjá það sko. Já, þeir við standa hann að horfa og stóra móruða skriðuna og skilja ekkert okkur að lokað. Já, nákvæmlega. Þetta er aldrei öðruvísi hérna á Íslandi. Já, svo stöndum við hérna bara á jaðrinum á Atlantshafinu, þannig að ef þú hefur þetta mikið lengra þá getum við kannski lent í vandræðum. Já, sjórun er svona að flæða hérna að okkur og við erum náttúrulega óneitilega mynd á það hérna í dag og í gær að það er ekki nóg með að hér séu mjög hættulegar öldur og ferðamenn hafa náttúrulega týnt lífið hérna í öldurótinu, heldur líka skriðuföll hérna. En lögregla mun standa hérna vaktinn á morgun og staðan verður svona tekið næstu dag og föstu dag verður fundið með landeigundum og vegagerðinni og þá svona fara línur að þess að skýrast hvort það verður gripið til einhverja ákveðna aðgerða svona hérna varalegra.
en við kveðjum héðan úr öldurótunni í Reynisfjöru. Takk fyrir það, Kristín. 43 starfsmönnum Íslandspósts hefur verið sagt upp og fækka á stöðugildum 80 á þessu ári. Birgir Jónsson, forstjóri póstsins, segir að ekki sé hægt að útiloka frekari uppsagnir. Verið sé að fara yfir reksturinn og uppsagnir séu hluti af áætlun til að snúa við rekstri fyrirtækisins. Þó þurfi talsvert meira að koma til. Íslandspóstur tapaði 293 miljónum króna í fyrra. Í lok síðasta árs óskaði fyrirtækið eftir 1,5 miljards króna neyðarláni frá ríkinu. Lánið var háð skilyrðum að pósturinn stæði við fjárhagslega endurskipulagningu. Már Guðmundsson seðlabankastjóri lét af störfum í morgun og nýr seðlabankastjóri Ásgeir Jónsson tók við. Már hefur verið seðlabankastjóri í 10 ár eða síðan 2009. Fram hefur komið í fréttum að Már vinni á fyrirhluta næsta árs fyrir Seðlabanka Suðaustur-Asíu og verður hann þá í Kuala Lumpur í Malasíu. Már sló á létta strengi skömmu áður en nýr Seðlabankastjóri kom til starfa í morgun, en í andri bankans má sjá forláta gullstöng sem gestum gefst kostur á að lyfta með annarri hendi. En fyrst að fólkraði náskist er að lyfta gullinu, og ef hann nætti ekki, þá voru hann fór út aftur. Stuttu síðar kom svo nýr Seðlabankastjóri í hús. Hvernig er fyrsta verkið hjá mér? Fyrsta verkið hér verður bara komið fyrir og segja þetta. Einar, þið ætlið að ræða við nýjan seðlabankastjóra í Kastljósinu eftir. Já, Ásgeir Jónsson kemur til okkar og þótt hann hafi verið metinn hæfastur umsækjenda í þetta starf, þá er hann nú ekki alveg óumdeildur. Við ætlum aðeins að fara að líta til fortíðar og ræða við hann það allt saman. Nú og síðan eru verkefnin hans til í Seðlabankanum ákaflega krefjandi. Bankinn hefur sætt gagnrýni fyrir ýmsar ákvarðanir sínar, það er Samherjamálið og einhver starfsmannamál og styrkir og ýmislegt fleira. Við ætlum aðeins að spyrja hann út í það, hvernig hann ætlar að taka til hendinni og svo náttúrulega út í efnahagsmálin. Það er sem sagt nóg á dagskránni hjá. Já. Takk fyrir það, við ætlum aftur til útlanda. 100 manna komu saman í dag í Kabul, höfuðborg Afganistans, til að minnast þeirra sem létust í mannskæðri árás í brúðkaupi helgina, þar sem 63 létust og 182 særðust. Hryðjuverkasamtökin sem kenna sig við Íslamskt ríki lýstu yfir ábyrgð á árásinni. Syrgjendur gagnrýndu í dag afgönsk stjórnvöld og seinagangi í viðræðum Bandaríkjastjórna og leiðtoga talibana langþráðan frið á svæðinu. Bæði afgönsk stjórnvöld og talibanar hafa fordæmt árásina. Svartolía lekur enn úr breska tankskipinu El Grillo sem sökkt var í Seyðisfirði fyrir 75 árum. Olían drepur fugla í firðinum og enn má sjá gamla olíu í fjörugrjóti. Bæjaryfirvöld ætla að biðja Breta hjálp við að hindra enn frekari mengun. Í febrúar árið 1944 grönduðu þýskar sprengjuflugvélar breska tankskipinu El Grillo á Seyðisfirði. Það var fullt af olíu sem lak í fjörðin og mengaði langt skeið. Þegar fjörugrjóti velt við blasir við olíudrulla, lykt gís upp og enn má sjá slettur á steinum. Í tvígang hefur verið unnið að því að losa olíu úr skipinu, síðast með borun árið 2001. Þá var talið að 2000 tonn væri í skipinu en aðeins fundust 90 tonn. Greinilegt að enn lekur og í sumar náði Hlynur Vestmar Oddsson, kajakræðari, myndum af brákinni og einnig olíublautum æðarkollum, illa höldnum. Hafnarstjórinn á Seyðisfirði hefur áhyggjur af menguninni. Já, það virðist að vera sérstaklega slæmt í sumar. Það hérna, eftir því sem að sjórinn hlýnar að þeim meira kemur upp og olían þarf litla hitabreytingu til þess að fara af stað. Og væntanlega skipi sjálfsagt að skemmast meira og meira líka, þannig að búið að liggja hérna 75 ár. Svo fer þetta bara best þetta með straumnum hérna inn fjörðinn og fer í fjörurnar og fer í fuglana og þetta er mjög alvarlegt sko. Ungfuglin, ungarnir hjá æðafuglunum virðist ekki þola olíuna sko. Eldri fuglin virðist þola þetta betur einhver hluta vegna, en ungfuglin bara hefur drepist í hrönnum út af þessari mengun á þessu ári. Hann vill að lagðar verði út flotgirðingar yfir flakinu áður en olían byrjar að pípa upp næsta sumar. Helst þurfið að gjörtæma skipið. Vita menn eitthvað hvað mikið í skipinu? Nei, hann ekki vitað með vissu hvað mikið en svona ég hef heyrt talað 14 tonn sem er býsna mikið svona í stóra samhenginu. Við ætlum að hafa samband við breska sendiráðið athuga hvort að Bretar vilji taka einhver þátt í þessari hreinsun því að þegar öll er á botninn hvolft að vera þetta skip þeirra, þeir áttu skipið og olíuna sem fór niður.
Kvikmyndin Hvítur hvítur dagur verður framlag Íslands til kvikmyndaverðlauna Norðurlandaráðs í Stokkólmi í október. Í dag var einnig tilkynnt að myndin var í forvali til evrópsku kvikmyndaverðlaunana sem veitt verða í Berlín í desember. Myndin fjallar Ingimund, lögreglustjóra sem hefur misst eiginkonu sína af slysförum. Í leyfi frá störfum hefst hann handa við að byggja hús. Í miðjum klíðum rekst hann á mann sem hann fer að gruna að hafa átt í ástasambandi við eiginkonu sína. Þráhyggja leiðir hann til róttækra aðgerða með alvarlegum afleiðingum. Þá er það veðrið. Á morgun ráða hlýir austanvindaríkjum og rignir á suðausturlandi og Austfjörðum. Í öðrum landshlutum verður að mestu leyti þurrt og líklega nokkuð sólríkt landið vestanvert. Þar getur hiti orðið alltaf 20 stig, segir Theodór Freyr Hervarsson sem ætlar að fara yfir veðrið betur að loknum íþróttafréttum og það er Haukur Harðarsson sem sér íþróttirnar í kvöld. Ísland sækir Sviss heim í mikilvægum leik í forkeppni EM Karla í körfubolta morgun. Ísland er í góðri stöðu fyrir leikinn. Fótboltamaðurinn Kolbeinn Finnsson samt í dag við stórlið Dortmund í Þýskalandi. Kolbeinn skoraði 2 mörk í 13 leikjum með Fylki í sumar. Og Elvar Freyr Helgason, leikmaður Breiðabliks í fótbolta, var í dag úrskurðaður í 3 leiki bann fyrir að rífa rauðaspjald úr hendi dómar í bikarleik á dögunum. Og þá er það helstu að þriði fréttana. Leiðtogar Norðurlanda boða aukna samstöðu á alþjóðavettvangi í loftslagsmálum eftir sumarfund hér á landi. Kanslari Þýskalands vill leggja ríkjunum lið á norðurslóðum. Stór skriða féll í Reynisfjöru í nótt og viðbúið er að fleiri skriður geti fallið. Karlmaður höfuðkúpu brotnaði í grjóthruni í fjörunni í gær. Lögregla hefur lokað hluta fjörunnar. Forsætisráðherra Ítalíu Giuseppe Conte sagði eftir í dag hann sakar Matteo Salvini, formann bandalagsins, að setja hag sinn og flokksins ofar þjóðarhagsmunum með því að slíta stjórnarsamstarfi. Ásgeir Jónsson, nýr seðlabankastjóri, tók við að forvera sínum á Guðmundssyni í dag. Már hafði gegnt stöðinni í 10 ár. Siðfirðingar kljást enn við svartolíuleka úr breska tankskipinu El Grillo sem sökkt var í seinni heimsstyrjöld. Þeir vilja aðstoð frá Bretum. Olían drepur fugla, ekki síst æðvarunga. Ingvar Þór Björnsson flytur útvarpsfréttir klukkan 10, María Sigrún Hilmarsdóttir verður fréttaþulu hér í sjónvarpinu. Á milli fréttatíma má fylgjast með nýjustu fréttum á rú.is. Þessu er lokið, verðið sæl. Í kvöld. Treysti lækninum eru fræðandi þætti frá BBC með Michael Mosley heilsufar, lífstíl og heilsufarstengdar mýtur.